نقول لكم شريو صيدال، ها نقول لكم شريو صيدال، y a quand même minimum. اللي يخدموا في صيدال c'est des gens، c'est des nationalistes، c'est des gens قراو ومعليش، mais شريو صيدال، ما تشريوش les laboratoires privés qui fabriquent en Algérie. Point. افهم يا فاهم. Parce que ils appartiennent tous aux enfants de généraux. Voilà. Allez. Donc ils n'ont pas de contrôle, donc ils font ce qu'ils veulent. يديروا واش يحبوا، واش بغاو. ما يخلصوش même pas ال contrôle، même كي يروح الدواء عند ال contrôle، parce que هذاك ال contrôle، laboratoire de contrôle، je préfère m'arrêter là parce qu'il y a trop à dire. Non, il faut expliquer aux gens. Vous avez démarré, madame، كملي. Le laboratoire de contrôle, qui pas. تبعت له ال médicament باش يقول لك bon ou pas bon. عطيه له، يقول لك moi je veux tant. ويعطيك l'autorisation، ce qu'on appelle l'autorisation de mise sur le marché. C'est bon هذيك. Le ministère il signe. Parce que l'AMM c'est au ministère. كاع اللي يخدموا في ال ministère هادوك نحيوهم كاع، هادوك يتنحاو كاع. اللي يخدموا في ال ministère de la santé، اللي يعطيو، que ce soit ال ministre و tous اللي قراو، parce que les générations c'est des pharmaciens، des médecins، كاع اللي قراو يخدموا في ال ministère de la santé كاع مدرحين وكاع تاع تشيبا. Pour qu'ils donnent une autorisation sur mise sur le marché ici à l'étranger، باش يعطيو لك une autorisation de mise sur le marché، il faut des études، il faut des preuves que le médicament il est efficace, il faut que ceci. ثم يعطيو لك autorisation de mise sur le marché parce que c'est la fille ou le fils d'un général. وتروح تبيع الدواء. Et alors, mais forcément, Mais يا ناس يا الشعب الجزائري، يعني نقول لكم boycottez les laboratoires pharmaceutiques اللي يخدموا دواء في الجزائر، مدرح تاع ولاد les généraux. C'est ce qui explique باللي السفارة الجزائرية في فرنسا وفي بلجيكا وفي سويسرا ولات pharmacie centrale. الجنرالات والمعالم تاع الاستعمار يبعثوا les ordonnances نتاعهم للخارج والدواء يلحقهم من الخارج وما يكونسوميش الدواء national. Mais bien sûr، هو ما يكونسوميش même l'alcool، ما يكونسوميش، يجي كلش منا. هنا عندهم des listes، les compresses، l'alcool، le بعدا c'est. Ça veut dire يقتلوا الشعب صح هما يعيشوا bien. يمرضوا ويقتلوا بال traitement، بال traitement ولا un traitement inefficace. Donc عملية ابادة مبرمجه. يعني نقول لك monsieur الرحماني، c'est un génocide sur le peuple algérien. ما قتلوش بالرصاص، ما قتلوه بالمرض. C'est un génocide. Si demain كان واحد un vrai un homme، un nationaliste، يعاود يجبد les statistiques des décès depuis 1902، 1962 à aujourd'hui، ولا des années 80 plutôt، les statistiques des décès en Algérie، eh ben, il verra. Il verra. C'est-à-dire les chiffres ne mentent pas. الارقام ما تكذبش. Parce que عندنا même l'institut de statistique en Algérie ما تخدمش بالحق. C'est normal، parce que لا كان داروا جريمة ويغطوها، c'est normal يدرحوا كلش. تفضل استاذ. La question. Moi, je reviens toujours sur ce sujet. باش الشعب الجزائري شوية يفطن، يروحوا l'hôpital تاع عين نعجة، تقول بلي انا جزائري، الا ما عندكش العرف دير rendez-vous في l'hôpital تاع عين نعجة. C'est pas question parce que c'est un hôpital militaire. يكون واحد عنده famille général ولا كولونيل ولا يدخل le plus normalement du monde، il fait des soins parce que c'est des soins de haute qualité. Plus ou moins de qualité. Par rapport les hôpitaux اللي كاين، les mouroirs. Par rapport للجزائر، parce que نعطيكم un exemple، انا je suis de مستغانم، بالك باللي الناس اللي يجوا état comateux باش l'urgence جاية في ال premier étage ولا la réanimation جاية في ال premier étage، y a pas d'ascenseur، يطلعوهم على ظهورهم. هذه hôpital. يا ولدي نقول لك انا la cardio في قسنطينه في ال quatrième étage sans ascenseur، la cardio. Voilà، زيد. واش راح نزيد اكثر من هكا؟ La cardio quatrième étage sans ascenseur. Les cancéreux مستغانم يروح لوهران pour des radios ولا alors في وهران ماشي قبلهم، يسلهم تلمسان، c'est encore c'est une ville plus éloignée de مستغانم. هذا وزير الصحة، je me demande واش راه يدير. Une ville comme مستغانم، les cancéreux ils sont perdus. Non، سامحني استاذ، كان طرحت السؤال على وزير الصحة، ça veut dire انت تعرف تبون رايس وبلي عنده وزير الصحة. معليش، pour le moment s'ils sont capables de changer les choses pour le peuple، هذا ما كان. Ils sont pas capables. Ils sont pas capables، voilà. باش نقولها للشعب، هاد الناس ils sont pas capables. تبون c'est le président de la République honorifique ولا de façade. تبون ما يسوى والو اصلا à la base. تبون كون يقعد 5 دقائق ويحب يخمم في ال5 دقائق هذيك، راح يلقى التخمام نتاعو ما يفوتش 4 ثواني، 5 ثواني في ال5 دقائق، ومخو يحبس. لانه علاه؟ لانه بغل ويعني مخه تهلك من امورات اخرين بلا ما ندخلوا في ال détails. تبون ne vaut rien. الجنرالات comme شواكر mais بكل يخدموا تحت ايادي الارجل البيضاء. الارجل البيضاء هما شكون؟ ال colons اللي قاعدوا في الجزائر. كاين ناس بزاف طرحوا السؤال هذا، انا نقول لهم حاجة واحده: 1961 2 مليون colon، 1963 مليون colon راحت لفرنسا، 300 الف راحت بين تونس، المروك واسرائيل، 700 الف وراحت؟ وراحت 700 الف. حلل وناقش. Non, monsieur, vous le dites, monsieur Rahmani. Non, mais je le dis, non, mais خلي الشعب يحلل ويناقش وحده. الشعب il ne peut même pas imaginer un instant. لا كان ما قدرش يفهم الله يسهل عليه، يروح كبش تحية. حلل وناقش. عندك 700 الف 63 ما على بالناش وين راحت. كنا 8 ملايين، يعني 10% من الشعب الجزائري ما لقيناهاش وين هي. حلل وناقش. خلي الشعب مدام يحل عينيه شوية. انا سمعت ناس قال له كريم طابو خلى لنا وصايا بالسلميه نستقل. اي بالسلميه تاعك هذه تاع الشطيح والرديح في الشوارع ما تستقل ما والو، خرج كيما حبيت. تفون والمافيا قاعدين كل يوم يربحوا مجال دولي وداخلي، انتم كل يوم تخسروا. صاي تقطع البندير تفرقوا المداحه. دركا جا وقت العمل، جا وقت النضال، جا وقت الكفاح. Il est venu le temps de la résistance. هادو ناس مهابل يقتلوا في الشعب بواح. C'est un génocide. KS, il nous dit: il existe deux catégories d'êtres humains, ceux qui font subir et ceux qui subissent. Et nous, le peuple avec Selmiya Selmiya, on se tire une balle dans le pied. Exactement, je suis d'accord. Selmiya Selmiya, elle sert deux catégories: les politiciens et les islamistes. Parce que les politiciens, يعني كلاب السياسة يحوسوا على مصالح مع القوة الحاكمة حاليا، والإسلاميين يحوسوا على البرلمان والمحليات حاليا. هادو زوج donc منهم من النظام نفس الشيء. الإسلاميين والكلباويين، الكلباويين هي les politiciens، ما لقيتلاش traduction بالعربية، نسميها السياسة الكلباويه او الكلباويين tout simplement، يعني صباع الازرق واذنابه برك. Par exemple تحبوا تعرفوا شكون مثل الكلباويين؟ كريم يونس.